ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ʻae. Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai e nā hoa e hoʻolohe mai nei, nā pua ʻaʻala o ko kākou nei māla, i kanu ʻia e nā kūpuna a kahu ʻia mai e nā loina kahiko, a kupu a kawowo a ulu mai nā lāʻau a liko a muʻo a ʻōpuʻu mai, a mōhala a kilipohe i ke kilihūneu o ke aloha a me ka wai momona o ka ʻike i hoʻoili ʻia mai iā kākou i like a i kū mau ai ka manaʻo o ka leo oli Kū ka maile a laka i mua, ua lū ka hua o ka maile. A pēlā kākou e hoʻoili aku ai i ka makana kahiko i nā mamo a kākou, a pēlā hoʻi e mau aku ai ka wehiwehi o nei māla. He pua hoʻi kēia, pua kea. ʻO ka pua hauʻoli. ʻO ia nō. Ma hea kēlā pua a Tuti? Ma hea lā? Ma hea lā? Paʻa paha ka wēlau manamana lima i kona pā pihi o ka lolouila i ka unuhi a hana lolouila kēia ahiahi. Inā pēlā, aloha ʻoe. E, aloha e Tuti. A pehea ʻoe e hauʻoli? Oh, ke ola mau nei. ʻO ia. Mahalo. ʻO ʻoe, pehea? Oh, ʻo ia mau, ʻo ia mau nō. ʻAʻohe mea e hoʻohalahala aku ai. ʻAʻohe mea e kūamuamu ai. Mau ka hana, mau ka kana. Eia lā kahi pua kilipohe. Ua hiki mai kahi hoa i mahuʻi ʻia. Ua loaʻa, loaʻa paha kaʻu ʻōlelo ma kana mīkini. ʻAʻole paha. ʻAe, lako ka hale kēia ahiahi. A ʻo kēia ka hoʻolauna wale nō, no laila, huki auaneʻi māua iā ʻoukou, ʻeā? ʻAe, he mau hana kāu kēia pule e hauʻoli. Ua ʻike wau iā ʻoe e lele ana i ʻō i ʻaneʻi. Hmm, he aha lā? A, ʻaʻohe mea nui. ʻEā. Komo wau i kekahi papa, papa mele no nā kumu. ʻO ia. ʻO ia wale. ʻAʻole au hana nui. Hoʻonanea wale kēia kauwela. Pōmaikaʻi, ʻeā. Hiki ke hoʻoulu hou i ka ikaika o loko. ʻAe. A ma, mamake wau e mahalo kekahi poʻe o kēlā hui ʻo Hui Naʻauao, ua mālama lākou i kekahi papahana no ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka Pōʻalua. He panela hoʻi. A ua haʻi ʻōlelo mai ʻo Thomas Maunu Pau, ʻo Eddie Kaʻanana, ʻo Tuti Kanahele a me Kalani English, na lākou i hōʻiliʻili mai i kēia poʻe a walaʻau e pili ana i ke kūlana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, kona moʻolelo o ke au kahiko a kona kūlana i kēia mua aku. Ua hoihoi. Ua mahalo nui ʻia. A kahi leo mahalo iā Kawika Air ua lawe malū mai ʻo ia i mea ʻono na kākou, waiho ʻo ia ma kuʻu hale, wahi mea ʻono kēia, no laila, paʻina. Wahi mea ʻai māmā na lāua ʻo kāna wahine ʻo Hoku i lawe mai. Mahalo hoʻi. ʻO ia kaʻu hana o kēia pule. Ma kēlā panela ʻo wau ka mūsē, ʻo wau ka, ka leo. ʻEā. ʻO ia wale kuʻu pilina. A ma waho aku, paʻa ma ka hale. ʻAe, ua ʻike au. ʻAe, ua kipa mai. Holo. No laila, a i laila paha ʻo Tuti, paʻa ma ka hale. Hoʻopau i ka hana. ʻAno holo ka hana. He ola nō ia. Eia lā, ua kono ʻia ʻo Kalani e hele mai i kēia ahiahi. He mau, ʻae, he mau a hoʻolaha paha. He mau hoʻolaha paha kāu. ʻEā? Ua manaʻo wau ʻo ʻoe paha ka ʻiʻo o kēia ka mea ʻono e hahai mai ma hape mai. ʻAe, aia nō. ʻAe. Mea, ʻike wau ʻo ka loina, ka mea maʻamau o nā kūpuna mua a laila kahi mea ma hape mai a ma hape mai. Mahalo no kēia kono ʻana mai. Aloha e nā kupa o ka ʻāina e hoʻolohe nei. Launa me kēia, a mai hoʻoni nui o heleleʻi nā pono a pau. Me kēia kāua. Pehea? Okay. ʻAe. Um, ua makemake wau e hoʻolaha i kēia. Maopopo iā ʻoukou uh, pili ana i nā kula kaiapuni ma nā mokupuni like ʻole. Uh, i kēia manawa, a uh, maliʻa paha i nā manawa e hiki mai ana, Nele nā kumu iā mākou, no laila, he noi puʻupuʻu kēia iā ʻoukou e mea noʻonoʻo pono e pili ana i kēia. I koʻu manaʻo, ʻo ka hoihoi, hoihoi nā haumāna ʻeā ma nā kula kiʻekiʻe, nā, nā kūpuna nō hoʻi pili ana i ka aʻo ʻana mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi kēlā. Hiki ke ʻike i ka hoʻomāhuahua ʻia ʻana ma nā kula like ʻole, kula nui nō hoʻi, a ua lohe aia 800 haumāna ma ke kula ʻo Kamehameha. ʻAe. ʻEā, pololei kēlā. ʻAe, a pēlā hoʻi ʻo Mānoa ma kahi o ka 800. ʻAʻole. ʻAe. ʻAe, no laila, inā noʻonoʻo ʻoe, nā makahiki hiki mai ana, inā komo kēia mau poʻe haumāna mai ke kula nui i, a, mai nā kula kiʻekiʻe i loko o ke kula nui, pono nō e loaʻa kumu. Kēia manawa, ʻaʻole lawa. No laila, eia wau. E hoʻolalelale mai nei. ʻAe, iā ʻoukou. ʻAʻole he hoʻolale, ua ʻaʻole wau makemake e paipai a hoʻolalelale. Pau kēlā manawa. Kēia manawa, ʻaʻohe kumu, he, he, Koi. ʻae, he koi kēia. ʻAno kaua kēia. Inā ʻaʻole ma, inā ʻaʻole kākou a hana me ka ikaika, me ka wiwo ʻole, a mea, kāpae ʻia ana paha, make ana. Ma mua, ua manaʻo, oh, make ana. No laila, ua pīhoihoi nā kānaka a hana a nui, a laila, loaʻa kēia manawa. Kēia wahi puʻu o nā haumāna e aʻo nei. Akā, ʻaʻale, ma muli o kēia poʻe haumāna i loko o nā papa e kū nei, ʻaʻole paha ola ka ʻōlelo iā lākou wale nō. Mea koʻikoʻi kēia kula kamaliʻi. ʻO ia. I maʻa loa, ʻaʻale ka poʻe haumāna o ke kula kiʻekiʻe, kula nui paha, ʻaʻole lākou hele a poeko. ʻAʻole lākou a pau. Hele a poeko a mākaukau loa ma ka ʻōlelo. A ʻaʻole ola ka ʻōlelo iā lākou wale nō. ʻO nā kula kamaliʻi, ʻo ia nō ka mea e ola ai ka ʻōlelo. ʻO ia kāu e ʻōlelo mai nei. Mahalo. Mahalo no kēlā kākoʻo. No laila, e nā poʻe, e nā kupa o ka ʻāina. Mai noho. Mai noho wale. No laila, inā he ʻiʻini kou, he ake kou e mea hoʻoulu i kēia ʻōlelo o kākou, he koi kēia iā ʻoukou. E kelepona mai iaʻu inā makemake, no ka mea, pono nō e hai kekahi kumu ma ke kula ʻo Waiau i kēia makahiki. Hiki ke kelepona iaʻu ma ke kula, ʻehā, ʻelima, ʻeono, ʻeiwa, ʻelua, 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 a i ʻole i ke poʻokumu o kēlā kula ʻo Diana Oshiro. ʻO ia hoʻi, ma koʻu lohe, ʻaʻole wau i hele i kahi hālāwai nui i nehinei no ka mea aia wau me Hawaiʻi Loa. Akā, a pono nō e loaʻa ʻekolu mau kumu ma ke kula ʻo Pāʻia. Pēlā pū ma Kauaʻi, a i ʻole lawa ma Kauaʻi, lawa ma Pūʻōhala, a me Keaukaha. Akā, ma, ma, ma nā makahiki hiki mai ana ʻano hopohopo. ʻO ia hoʻi, inā makemake e lilo i kumu, a ʻaʻohe kālā, ʻaʻole pilikia. Kākoʻo ke keʻena hoʻonaʻauao iā ʻoe. Kelepona iā Anita Bruce ma ka helu kelepona ʻekolu ʻeiwa ʻeono ʻelua ʻelima ʻekahi ʻekahi. E haʻi hou ke ʻoluʻolu mai. ʻAe. ʻEkolu ʻeiwa ʻeono, mahalo iā Anita, ʻelua ʻelima ʻekahi ʻekahi. ʻO kēia polokalamu, komo ʻoe ma kāu makahiki ʻekolu a i ʻole lawa nā keleki papa, keleki papa iā ʻoe, hiki iā ʻoe ke komo ma ke ʻano he kunia, ʻeā, junior, i loko o kēlā kula hoʻonaʻauao ma ke Kulanui o Hawaiʻi. A laila, na ke keʻena hoʻonaʻauao o ke aupuni, na lākou nō e uku no kāu mau papa inā komo ʻoe ma ke ʻano he kumu i loko o nā kula kaiapuni. Okay? Pili kēia i nā ʻano haumāna like ʻole, inā he Hawaiʻi ʻoe, o Kepanī ʻoe, o he aha lā, nā, nā kumu like ʻole, ʻAe, inā. kumu like ʻole. ʻAʻole, ʻaʻole kapu kēia no nā Hawaiʻi wale nō. Inā he, no ka mea, hapa nui o ka nā kānaka e kākoʻo mai ana iā mākou nā Hawaiʻi, ʻaʻole he Hawaiʻi ma ke koko. Ha? Kekahi, Nā, yeah. naʻau puʻuwai nō hoʻi. No laila, akā, koko like ʻole, akā pono nō ʻoe e komo i loko o nā papa kaiapuni. Me ka pahuhopu, lilo i kumu a Lilo aʻo i ma nā kumu, ʻeā. ʻeā. A ʻo ia hoʻi, a manawa lōʻihi paha kēia, a ʻo ia hoʻi kēlā polokalamu ma lalo o ke kula, o nā kula o Kamehameha, kapa ʻia PETOM, P-E-T-O-M, ʻaʻole P-E T-O-M no nā, no nā kumu e aʻo ana i nā poʻe o nā lāhui kākaʻikahi, he aha kēlā ʻōlelo haole nā minorities, like me kākou nā Hawaiʻi. Aia ʻo mea, Kumu Kualoha Nui Kaulia ma lalo o kēlā, Ua hoʻāʻo wau kelepona a kono iā ia ma ʻaneʻi a paʻahana ʻo ia me kona ʻohana. A ʻaʻohe aʻu kelepona no kēlā, akā ʻano hoihoi, maopopo iā ʻoe pili ana kēlā palala ka mea ʻano kamaʻāina, ʻaʻole ʻoe kamaʻāina. A aia ma lalo o ke kula o Kamehameha, inā he hoihoi komo i loko o kēlā polokalamu, a. Kelepona iā Kamehameha? ʻAe, kelepona iā Kamehameha. ʻO ia hoʻi, ka mea ma lalo o Anita Bruce, nīnau iā Anita ma ke keʻena hoʻonaʻauao, ʻaʻole wau kamaʻilio hou me ia, akā manaʻo wau, uku hoʻi lākou iā ʻoe. Iā ʻoe e a mea, noho kumu haumāna. ʻEā? Maikaʻi. E. No laila, mahalo no kēia manawa. Ua manaʻo au he wahi hoʻolaha hou aʻe kāu pili ana i ka lā hoʻihoʻi ea. ʻAʻole ʻAʻole, anei? ʻaʻole. Pili ana ʻoe i kēlā papahana ma Pōkaʻī? ʻAe. He aha ka mea ma laila? Hoihoi paha ka poʻe hoʻolohe. Oh, nā mea a pau ma kēia manawa. Okay, hiki nō. ʻAe, ʻo kou manawa kēia e te hoa. Oh, okay. ʻAʻole wau makemake kāʻili i nā manawa nā kūpuna nei. Um, oh, hoihoi kēia. ʻAe, no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻole wau noi, ua noi wau. Ke hoʻomāunauna nei ʻoe i ka manawa, Kalaiʻa. A, hoʻomāunauna, okay, mahalo. He aha hou? He aha? Lā hoʻihoʻi ea ma Pōkaʻī, nā waʻa. Oh, ma ka lā hoʻihoʻi ea, um. Komo ana nā, komo ana ke ʻauwaʻa, nā ʻauwaʻa, ka ʻauwaʻa, ka ʻauwaʻa nō hoʻi ma Pōkaʻī, ma Waiʻanae. Kono ʻia e nā ʻanakē kaulana o, o kēlā kapa kai, ʻo Agnes Cope lāua ʻo Frenchy DeSoto, a i ia mea, ka ʻohana Thompson, Pinky lāua ʻo Nainoa, ka hoʻokele nui, kilo nui ʻo ia, a a hoʻi ʻo ia i kona ʻāina. Akā, i nehinei ua hoʻolaʻa ʻia kēlā waʻa ʻo Hawaiʻi Loa. Hū! Helu ʻekahi kēlā. ʻOi aku ka nani ma ka ʻike a me ka lana ʻana ma mua o Hōkūleʻa i koʻu wahi manaʻo. Haʻahaʻa, ʻeā. Yeah. No laila, komo ana ʻelima mau waʻa i kēlā um, um, awa, au, nā ʻauwaʻa ma laila, ʻo ia hoʻi ʻo uh, E Ala no Waiʻanae mai, mai, uh, Hawaiʻi Loa, uh, Maikaʻi, Maikaʻi Loa, kala mai, mai, Maikaʻi Roa, ʻo ia kahi waʻa a ka ʻohana Thompson. Mau loa kēlā waʻa i hoʻolaʻa ʻia ma Hōnaunau me Hōkūleʻa. A laila, aia kekahi mau poʻe oli ma luna o nā waʻa iā lākou e komo ana, kāhea ana nā poʻe mai kai mai iā lākou. Like me ka wā, ka wā kahiko. No laila, inā aia ʻoe ke noho nei ma Oʻahu, a i ʻole nā mokupuni, hele mai, he kono kēia. Hele, hele mai, hola. Komo ana lākou hola ʻehiku o ke kakahiaka. Akā, mau nō ka lā. Ma Pōkaʻī. Lā hoʻihoʻi ʻeā kēia Pōʻaono, Pōʻaono, ʻeā, lā 30 kūmākahi. Hmm. Akā, kēlā lā holoʻokoʻa. Hoʻohanohano ʻia ana nā hoʻokele, nā hoeuli, a lākou. A he aha lā? E, a hula nā poʻe hoʻohanohano, a loaʻa ana kahi mau mea i hana ʻia ma lalo o nā ʻanakē o laila. A laila, i kēlā pule, loaʻa kahi mau papa i hoʻonoho ʻia e Joe Lapelio mā, a pili ana i nā waiwai o kai. No laila, kēlā kanaka ʻo Kaʻanana, kekahi o nā poʻe e ʻōlelo ana, pili ana i ka lawaiʻa, nā mea pili ana i ke kai, lawaiʻa ʻoe, mea hana ʻupena, nā iʻa like ʻole ʻoe a pēlā aku. ʻAe. Hoihoi. ʻAe. Mai poina, kelepona. ʻAe. A, naʻu paha kēnā helu kelepona ʻAe, ʻae. Hoʻolaha Hoʻolaha hou aku. hou, mahalo. Kala mai, mahalo nui wau i kāu ʻōlelo e Kalani. No ka mea, ʻōlelo mau ʻia ma ʻaneʻi, ʻaʻole naʻe paha lawa ka ikaika o kēlā manaʻo, mai kali a pau nā niho, ʻo ia kekahi, yeah. A ʻo kekahi manaʻo, mai kali iā haʻi e hana i ka hana. Yeah, inā e holomua ana kēia, na kākou ka hana. Mai kali a manaʻo na kekahi e mālama. ʻAe, hala ʻē ka pūlena, eia lā me ka He aha kēlā ʻōlelo, ka naunau ʻana me ka niho ʻole? ʻApakau hoʻi. ʻApakau hoʻi. ʻO ia lā, eia ka helu no Anita Bruce, inā ua poina, a i ʻole, inā ua hū ka ʻiʻini i loko o kou hoʻolohe ʻana mai, ʻekolu, ʻeiwa, ʻeono, ʻelua, ʻelima, ʻekahi, ʻekahi. Kākau koke mai, ʻekolu, ʻeiwa, ʻeono, 25, 11. ʻO ia nō, Anita Bruce. Na ke keʻena, mahalo wau kēlā kākoʻo ʻana mai a ke keʻena hoʻonaʻauao. Mea ʻano hou kēlā. ʻElua makahiki paha, ʻaʻole naʻe lākou hoʻolaha nui mai. No laila, he waiwai kēlā ʻike, mahalo. O pehea? Hauʻoli loa i ka ka lako o ka hale nei, loaʻa kahi poʻe hoa kipa hou aʻe. ʻAe. Kēia paha ka manawa e hoʻolauna. Mama, e huki ana wau i kēia, akā inā heleleʻi, e kū ʻoe a walaʻau ma laila a hoʻoponopono ʻia. Eia lā. Nānā, kou ikaika, huki wale ʻoe. Hiki, hiki. Okay, yeah. Nani maoli ʻolua, nā kūpuna. Hiki ke ʻapo ʻia mai kahi mamao. Aloha e Mama. Aloha nō. Hiki paha ke hoʻolauna mai, ʻo wai lā kēia hoa? ʻO kēia aliʻi wahine e noho nei ma kino ʻo Kupuna ka inoa Wright. Oh, oh. Ka huaʻōlelo right he pololei hoʻi. Oh, ka inoa pololei. Ka kupuna pololei. Hala, oh, aloha e kupuna pololei, kupuna Wright. Aloha. Aloha nō. ʻO wai kou kōkoʻolua kēia ahiahi? Koʻu kōkoʻolua kēia ʻo Kupuna Wahine Maikaʻi Hale. A, ʻo ia nō. A ua maʻa hoʻi ka poʻe hoʻolohe i kēia mau leo ua kipa mua mai. Ua lōʻihi naʻe, ua ʻono hou ka puʻu, he aha lā ka pepeiao paha i ka lohe hou mai i kēlā leo. Pehea ʻolua? Hoʻomaikaʻi nō wau, a ʻoe nei paha ka mea. He kou manaʻo iaʻu. A, ke nānā aku, ʻeha ka maka i ka nani. Maikaʻi nō, maikaʻi. A, ʻo ia. E like me kou maka e leha nei iaʻu, pēlā nō wau e. Mahalo hoʻi. A, noho ʻoe e Kupuna Kainoa, a ma Kailua? ʻAe, ke noho nei au ma ka moa, ka ahupuaʻa o ka Kailua. Ka lele, I think ka lele kēlā ʻo Lanikai. Ah, ʻo ia, ʻo Kaʻōhao. ʻEa, ʻO ia Kaʻōhao. ka, ka inoa kahiko o kēlā wahi. He inoa kahiko kēlā o kēlā wahi ʻo Lanikai, ʻo Kaʻōhao. Ah, ʻo ia. Koʻu manaʻo, e pili ana kēia moʻolelo i, i ʻelua wāhine. Oh. I think, I think pāʻani lākou he kōnane me kekahi mau kāne. And hele lāua, I think, uh, ʻaʻole lāua i lanakila. A ʻo ia ka mea, lawe ʻia lā lāua i kēia wahi kahi i Kaʻōhao. Pehea kaʻu lohe, maopopo loa i kēia moʻolelo e pili ana. ʻAe. A pehea lāua i hoʻokupu ai i kēlā inoa ʻo Kaʻōhao? ʻAʻole wau maopopo loa. Ua hoʻopaʻa ʻia paha ma laila. ʻAuē. He inoa no ka ka pilina paha he aha lā, ʻaʻole ʻike ʻia. Oh, eia lā, ke kuhi mai nei ʻo ia iaʻu pili mai i ka ipu leo. A no Kailua, no Kaʻōhao mai ʻoe? Ua neʻe ʻoe ma laila i kou wā makua? ʻAe. A, no, no Puna, Puna au. No Puna, Hawaiʻi? Puna, ka mokupuni o Hawaiʻi. Ah, ʻo ia. Hānau au i ka ahupuaʻa o Kalapana. Ua pau kēia ʻāina i ka ʻai ʻia iā Pele. ʻAuē, ʻae, ʻae. Pau kēlā, kēlā wahi a pau loa i ka ʻai ʻia Pele. A ko mākou wahi e hele ʻauʻau ai i Queen's Bath i kapa ʻia i ka paʻahau. A pēlā pū nō hoʻi me i Waiʻokalea, yeah. Kamaʻāina ʻoukou iā Waiʻokalea. A he pāka i laila kapa ʻia ʻo Harry Brown. Harry ʻAe, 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 ua ʻike nō. Koʻu kupuna, he ʻāina ko lākou kokoke i kēia pāka. Oh, ʻeā. ʻAe. Pili kai. E pili kai, ʻae, pili kai. A ʻo koʻu kupuna, ʻo ia nō ʻo Joseph Kamāhoʻahoʻa Kama. Kama, kala mai, ʻōlelo hou? Joseph Kamāhoʻahoʻa Kama. ʻO ia, Kamāhoʻahoʻa. ʻAe. Ah. Kona, well, noho pū, noho pū mākou me, me lāua, koʻu kupuna wahine me kupuna kāne. Ah, ʻo ia. A ʻo wai ke kupuna wahine? ʻO wai kona inoa? ʻO Helen Kaʻawaloa. Helen Kaʻawaloa. A male iā Kama nō naturally kona Helen Kaʻawaloa Kama. ʻO ia. So ʻo ia nā kūpuna. A ʻo ia. A kamaʻāina wau i ko a kuʻu kupuna ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine. ʻAʻole wau kamaʻāina kuʻu kupuna ma ka ʻaoʻao o koʻu pāpā. ʻO ia. ʻAe. Koʻu pāpā ʻo ia kona inoa ʻo Kolomona Hauʻaniʻo. Hauʻaniʻo. ʻAe. No Kalapana mai ʻo ia? No Kalapana nō ʻo ia. A pēlā pū nō hoʻi me koʻu makuahine ʻo Malaea. Malaea Kama. Malaea Kama. ʻAʻole. Ma ka ʻōlelo haole, Mariah. Eh? Oh, a, a, a. Kona hoʻi ʻo Malaea. ʻAe. So, no laila, hānau wau i, i Kalapana, ʻo wau ka hā o nā kamaliʻi. Yeah. Nui ko mākou ʻohana I think 14 ka nui o mākou. ʻO ia nō, 14 ʻoukou keiki? ʻAe, 14 o mākou ka nui. So he ʻano makamua ʻoe, aia nō ʻoe i ka hanauna mua. E like me kaʻu lohe, ʻeā. ʻAʻohe hana i kēlā mau lā, ʻeā? ʻAʻohe radio, ʻaʻohe kumulāʻau. Hoʻi kauhale, hoʻomaha. ʻAʻohe kauhale. Kēia ʻano hana. E like me kēlā wahi o Kauaʻi hana pēpē. ʻO ia. Hana pēpē. Kalapana. ʻAe. So, kēia manawa, ʻeono o mākou ke ole nei. ʻAe. Maikaʻi. ʻEono o mākou ke ole nei. Ua ulu ʻoe a hānai ʻia a nui ma Kalapana? ʻAe. Han, ua, ma laila mākou e ulu ai a hānai ʻia a a i koʻu pili ka makahiki ʻumi e neʻe mākou i Pahoa. Oh, ʻeā. ʻAe, i Pahoa no ka mea, ʻaʻohe hana i Kalapana i ka manawa. ʻEā. And neʻe mākou i Pahoa no ka mea no ka hana i ka mahi kō. Oh, kēlā ʻāina kō nui. ʻAe, ʻāina kō kēlā. So koʻu makuakāne, hana ʻo ia i ka mākaʻi, mākaʻi no ka mahi kō. Oh. A kahi manawa hana ʻo ia i ka mahi kō, a pēlā pū hana ʻo ia i ka alanui, alanui hana. ʻEā. Kona hana kēlā. So ma laila au i ulu ai, a hele au i ke kula i Pahoa. A ma laila mai, pau ke kula i Pahoa, hele ma, hele au i ke kula o Hilo, Hilo High. Ah, ʻo ia. A puka mai nei wau ma kēlā kula i ka makahiki 19 31. Hū, 52 makahiki aku nei. ʻAe, lōʻihi kēia mau makahiki. Kana, oh, kala mai, ʻaʻole wau aʻo i ka ʻole, ka helu kēlā ʻano makemakika. Aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo ke Akua. ʻEā lā. Ua, he aha kēlā ʻano hui hou ʻana o nā papa? Kēlā kēia ʻumi makahiki hui hou mai nā haumāna i puka like mai ke kula kiʻekiʻe. Mālama ʻia kēlā hui hou ʻana o ʻoukou mai ke ʻAe. ʻO ia. ʻAe. Ua mālama mākou i ka makahiki, 50 makahiki. ʻO ia. ʻAe. Hui mākou i, i Hilo. Hui hauʻoli mai. Oh, yeah. But ka hapanui o ko, ko mākou uh, Haumana. Haumana. Ua hala lākou. Yeah, ua hala ʻO ia nō. Yeah. So makemake mākou e hui hou kēia, uh, kēia makahiki. Mahina o kēia mahina aʻe. Oh, maikaʻi, ʻAe, kēia mahina aʻe. Ke 60 kūmālua paha o ka. ʻAe. And so me ka nua, ke ʻae mai nei, ke ʻae mai ka poʻe e hui then, hui ana kākou. Oh, maikaʻi. ʻAe, no ka mea, ʻaʻohe nui o mākou koe. Pehea ka nui i ka manawa i puka ai? ʻEhia ʻoukou i puka like mai? Kokoke piha 200. He papa nui kēlā. ʻAe. Makahiki. Yeah. Oh, ua hiki mai ka hapanui hola. ʻAe, kala mai pono e hoʻomaha iki a mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna i kākoʻo mai ka papahana nei. Aloha e Hawaiʻi, ʻo nēia ka hola ahiahi, hapanui hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCTN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Ua hoʻomaha iki no kēlā hoʻolaha, akā ʻaʻole mākou i hoʻomaha ma loko nei, a ua mau nō kaʻu nīele ʻana iā Kupuna, Kupuna Wright, Oh, no Kalapana mai ʻoe, mea mea pili, a pili ʻohana ʻoe i kēlā ʻohana o Kaʻawaloa, ʻeā? ʻAe. Kēlā poʻe ulana ʻAʻo, ʻaʻo, koʻu kupuna wahine. Ah, ʻo ia. ʻEā. A mau nō ko lākou noho ʻana ma kēlā ʻaoʻao. ʻAʻole, ʻaʻole maopopo ma, ma hea lā lākou e noho nei, no ka mea, pau ko lākou wahi i ʻai ʻia. ʻAe, ʻo Kalapana holoʻokoʻa, ʻeā? ʻAe, Kalapana holoʻokoʻa. Kamaʻāina paha ʻoe iā Helen Lee Hong? ʻAe. Ma Uliki hele pū i ke kula. He hoa kula ʻo ia nou? He hoa kula. He kona kaikunāne ʻo John. Ah, ʻo ia. ʻAe. Ua launa wau iā ia ma Hilo. ʻAe. ʻOluʻolu ʻo ia a ua ʻōlelo nui ʻo ia no kona ʻāina ma Kalapana. ʻAe. No ka manawa o māua i launa ai, ua kaʻapuni ka pele i kona hale. ʻAe. ʻAʻole naʻe ʻai ʻia kona ʻāina. Really? Akā, ʻaʻole hiki ke komo aku. ʻAe. A ua minamina loa ʻo ia i kona māla. ʻAe, ua lele kēlā. Mai iā Helen Lee Hong au i aʻo ai i ka ʻōlelo Kawowo. Ka wowo. ʻAe, no ka mea, ua ʻōlelo ʻo ia he loulu kona ma kona pā hale, a ʻono ka ʻai, a ua noʻonoʻo nui ʻo ia i kona ulu ʻana a ka wowo, e ʻai ʻo ia e ka wowo ala, ʻo ia kāna i ʻōlelo nei. A ua hoʻi au kuʻu wahi lumi a nānā wau ka puke me ka manaʻo, aia kēlā mea i laila e ka wowo ala, he aha lā? Aia ia e ka wowo aʻe i loko o ka pā. Wali ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kou ʻōlelo makuahine. ʻAe. Kekahi nō kona hana, a hana ulana moena ia. Hana lauhala. Kona hana noʻeau kēlā. ʻAe. A pehea, he hana noʻeau kāu e hahai? ʻAʻohe. ʻO kou uʻi paha ka mea i ola ai ʻoe? No kōkua mau wau i koʻu kupuna wahine, hele au kōkua iā ia i ka ʻohi lauhala. ʻAe. A naʻu, na me koʻu kupuna wahine, na māua e hele a ʻohi ka lauhala, hoʻihoʻi mai ka lauhala, you know. A hoʻokaʻawale ka Kakala? Kakala, kakala, yeah. And then, yeah, and then, and then pākī, and then, then, uh, kuʻikuʻi hele a wali, a wali kēia lauhala, then pōkaʻa ʻoe i kēia lauhala. But ʻaʻole au i hoʻomaʻa i ka, ka ulana ʻana. Ah, ʻo ia. Nāu ka hana nui, ka hāpai ʻana i nā lau, hoʻomaʻemaʻe. Pākī, ʻo ia ka hana ka hemo ʻana? Hoʻomea palupalu. Oh, Kēlā ka hoʻopākī ʻana, ka hoʻopalupalu, ka, ka, lauhala hiki iā ʻoe ke ulana. Ah. No kēnā ʻaʻole e hoʻomea palupalu a hakihaki wale. ʻO ʻoe paha kahi mea ulana lauhala, ʻeā? ʻAe, ka nānā aku ʻoe kēia naʻu i hana kēia. ʻIke mau wau kēlā nani. Hana wau kēia mea, ʻapo lima hoʻi ka ʻino hoʻi kēia mea. ʻEā. A hāʻawi wale nō wau. He No ka nani mea, koʻu ʻoe. manaʻo, kēlā ka mana e hāʻawi aku ka poʻe ka mana ola lākou ia, a mahalo! ʻAʻole kali a make a lawe i ka mea i laila. A, a, ʻo ia. Kēlā koʻu manaʻo. ʻO ia nō. ʻEā, he manaʻo maikaʻi ia. ʻAe, kēlā. No, ua, ua hele mua ʻoe, ua kamaʻilio mua kākou, ʻaʻole naʻe wau i nīele iā ʻoe no hea mai ʻoe? A, ua hui mākou ka ʻohana, so hāʻawi ʻia ko mākou moʻokūʻauhau. A, kamaʻāina wau, kuʻu kupuna kāne mai paha ʻekahi, ʻelua, ʻekolu paha ʻo Kaiākea, he aliʻi ʻo ia. A ʻehā ona wāhine. ʻEkahi o kona wāhine puka mai kuʻu kupuna kāne ʻo Peʻelua kolo i ke ao. Oh. ʻO ma, i ke maopopo ʻoe kēlā moʻolelo o Molokaʻi, kēlā Peʻelua. A, ʻo ia, He ʻae, kaulana. kanaka i ka pō, a he Peʻelua i, i ka lā. ʻAe, ʻo kou kupuna kāne kēlā, kupuna kāne kahiko. ʻAe. No Molokaʻi kēlā ʻohana? ʻAe, ʻae. Ah. Mo, mo, Molokai, ʻaʻole Molokaʻi. ʻAʻole kēlā ka ʻōlelo pololei. Hoihoi mau wau kēlā ʻōlelo ʻana Molokai. No ka mea kēlā, kēlā huaʻōlelo molo, ʻano wiliwili, lauwili. ʻEā. And kai, i loko o ke kai. ʻEā. Ua maopopo ʻoe kēlā kaona, ʻaʻole kaona ka kai, kaona i ke kai. No ka mea he ʻehā ʻau i loko o kēlā kai ua hele a lauwili. ʻO ia ka mea, yeah. Ke no laila, ka poʻe i hele mai kēlā mai Molokai ʻole, e mālama ʻoukou, hele aku ʻoukou i waho o laila, ʻehā mea ʻau ua hele a lauwili, ʻo ia kēlā molo, Molokai. Kohu like me kēlā, he aha, ka ʻōwili i loko o ke kai, ʻeā? ʻO ia ka mea i, ʻaʻole kēlā Molokaʻi, no ka mea inā ʻoe unuhi i kēlā ʻōlelo Molokaʻi, kaʻi ʻaʻohe mea ke kai e kaʻi ana e ʻoe, makemake ka poʻe e hele a wili e kai aku iā ʻoe, ʻaʻole. No laila, Molokai, he, he mea, he kohu mea e ʻuao ana i ka poʻe. Mālama ʻoukou ke hele ʻoukou i loko o ke kai, ʻehā kai wili i loko laila. He ʻau. Milo hoʻi kēlā wai i ka. ʻAu, he ʻehā ʻau. You know, ma mua, kaona, kaʻau, lau, mano, kini, lehu, lehu. Hoihoi. No laila mai kou kupuna kāne kuahaha paha? Nā kūpuna. Nā kūpuna pau loa, no, no laila mai. Hoʻolālā mākou i Honolulu nei. Ai ka ʻaʻa i Molokai. ʻAuē. Hoʻolālā ʻia mākou i Oʻahu nei. A pua, a mōhala, a. Ua pua, ua mōhala, ua mōhala loa kēia. A ʻo ia, a hua, a lau aku, a ʻo ia nō. E like me, me ko ʻAmiʻole, kēlā mea ʻaʻole mākou pahu ʻōlele kiʻi ʻoniʻoni, pēlā nō me ka pahu ʻōlele leo na kā mākou hana. Hana peʻepeʻe. ʻAʻole loaʻa ka manawa hoʻopahalo ai. ʻElima oʻu keiki, 19 24 moʻopuna. Mai ka ʻumi i 24 moʻopuna, 61 kuakahi. Hoʻokahi kuakahi lua. Hoʻokahi No laila, kualua. ʻelima hanauna kēia manawa. He moʻopuna kualua kaʻu. Auē. ʻAe, Molokai. ʻO ia nō. Molokai, Molokai. A ma laila nō i hui ai nā au. ʻO ka hewa, ʻelua wale nō au i hili ʻia. No laila, ʻo Kaiākea kahi kupuna kuahā ou. ʻAe, he aliʻi ʻo ia no Molokai. No Molokai. No Molokai. A ʻo wai So kou? ʻehā āna wāhine. ʻAe. ʻO kahi o kona wahine puka mai kuʻu kupuna kāne he ʻelua kolo i ke ao. ʻEā. A na. Ma laila mai, he, he wahi kupuna wahine a mākou ka ʻili ʻohi. A ʻumi, hoʻokahi haneli ʻumikūmālua makahiki a hala ʻo ia. ʻAi. Inā ʻo ia, ia, inā hele ʻoe i Kāmaloa, ke wahi o kēlā ʻekalesia Kakolika i loko laila ma laila i kanu ʻia ʻo ia. ʻO ia. A hoʻolaha ma luna kona pākō. Hoʻokahi haneli ʻumikūmālua makahiki. Ikaika nā iwi o kēlā ʻohana. Ikaika ka iwi. Maikaʻi. A he kupuna wahine kualua ʻo ia nou? ʻAʻole. Kuakahi paha. Lua, kolu, kua. Kua, kuahā. A laila, mai iā ia mai kou poʻe kūpuna kuakolu. ʻAe, a kualua, a kuakahi. A ʻo wai kou poʻe kūpuna? Kuʻu kupuna kāne, a kupuna kāne ʻo Kamuela Kanahele. Kanahele. ʻO ia ka makua kāne o koʻu makuahine. A, ma Molokai kēia. Molokai. A, ʻo wai kāna wahine? Ka, a, ʻo Ilikipeka. A. ʻAno like nō ka inoa. A, Yeah, Kanahele. Kaʻaukea. A, hau, ʻauē. Mai nō wau ka inoa. Nānā wau iā ʻoe, ua kaʻakaʻa nā maka i ka ʻike ʻana, ʻimi ʻana i kēlā mea. ʻO i hea kēlā mea? No ka inoa o koʻu pā a koʻu makua kāne, ʻo Herbert Kaʻōpuiki. Kaʻōpuiki? Lohe aku nei wau iā kupuna ka inoa, ʻo ʻo Tūtū Pele ko lākou kupuna wahine kēlā. Wai ka inoa o koʻu makua kāne ka ʻo ka ʻŌpuiki. Ka unuhi ʻana kēlā inoa, ka lua o Pele. Kēlā ka unuhi o kēlā inoa. ʻO ia ka ʻŌpuiki, a pēlā i loaʻa, pehea i loaʻa ai kēlā? Kēlā ka inoa kaona o kēlā inoa, ka lua o Pele. ʻAʻole wau i ʻike like. Oh. A, ua launa wau kahi poʻe. So no laila, pili māua. Pili koko paha. Pili wale. Ma ka lehu me ka uahi paha. So ka ʻŌpuiki kahi kupuna ou? A koe ka kēlā inoa o koʻu pāpā. Kēlā ka ʻŌpuiki ma kou lālani. Laha aliʻi lānaʻi. Like me ka ka ʻōpū, a i ʻole. Ka ʻŌpuiki. ʻEā. Ka unuhi o kēlā inoa ka lua o Pele. ʻEā. You know, i hoʻomaopopo i ka poʻe Hawaiʻi ka mea hoʻowea lākou. ʻO kahi inoa ʻai nō naʻe ma ʻaneʻi ʻano. ʻEā. Hoihoi. ʻAe, akamai ka poʻe Hawaiʻi. ʻO ia kuʻu manaʻo. Haʻahaʻa. Nīnau mai nei kēia, kēia keiki iaʻu hoʻokahi manawa. Kupuna Hale, kēia, kēia inoa haole. Ke inoa haole. Na wai kēlā inoa? Ka ʻōlelo aku nei, ʻaʻole kēlā no nā poʻe malihini e hele mai ana. I poʻe kea, kea ʻilikea, ʻaʻole kēlā inoa na lākou. No ka mea, i ka wā kahiko, Hoʻomaopopo ʻaʻole, ʻaʻole honi ka poʻe Hawaiʻi. He hoʻopaʻa ka ihu a hā. Ka mea i hōʻea mai kēia poʻe i misiona, hele ka poʻe Hawaiʻi e hā, hoʻokō i, ʻauē, he poʻe hā ʻole kēia. Ma laila i loaʻa ai, ma laila i loaʻa ai kēlā, kēlā inoa hā ʻole. A inā make i hā, he poʻe haole. Ua hao lākou, hele lākou a hao i ka ʻāina, ʻaʻole kākou. ʻŌlelo aku nei wau i kēia kena, inā ʻike ʻoe he wahine e like me ʻoe nei, ʻaʻole, ʻaʻole ʻoe nei he haole, he wahine ʻilikea. ʻAʻole. No ka mea, ʻaʻole ʻo ia i loko o kēlā ʻohana o ka poʻe misinoi. Na lākou kēlā inoa. ʻAʻole ʻo ia hao wale mai i ʻAʻole ʻo ia mea hao. He mea hāʻawi paha. A he hā hoʻi ka. No, ʻo ia ka mea. No laila, a hiki kākou ke kāhea i poʻe ʻilikea, poʻe haole. No ka mea, ʻaʻole lākou pili i ka ʻohana o ka poʻe misinoi. Na lākou kēlā inoa, poʻe hā ʻole. Na lākou poʻe hā ʻole. A hiki, hā, ʻaʻole makemake lākou. ʻAu i ke hā. Kekahi nō. You know, ʻae. You know, ka poʻe Hawaiʻi, ke hā lākou, he ʻekolu manawa, a manaʻo nui. Hoʻokahi, aia ke kua ke ola, hanu ola. No laila, hā ʻoe kekahi. Ka lua, inā hakakā ka ua, a naʻu e mālama i koʻu, e mālama ʻoe iaʻu. Ke ʻekolu, ke, ke paʻa ʻoe koe, hā, honi aʻe, he wahi mea ʻē mai loko mai kou hā. ʻIke lākou kou maʻi, hele lākou i kiʻi i ka lāʻau. ʻOiai liʻiliʻi ma mua o ka hanu ʻana. Inā, i kou hanu, inā he wahi mea ʻano ʻē, ʻawe, hele lākou i kiʻi i ka lāʻau. Maopopo lākou, ka lāʻau no kēlā, kēlā mea. Ma ka hā. Yeah, ma kēlā hanu a, a mea, ʻano ʻole ka mea. Nānā ʻoe no laila. Ke ʻike ʻoe kekahi wahine me kēia nei, he, he wahine ʻilikea kēia. Mai kahe aku ʻoe e haole. ʻAʻole loa wau. Pēlā nō me ke, e like pū me ʻoe, he kanaka ʻilikea hoʻi ʻoe. A ʻo ia, ʻaʻole wau kapa aku iā ʻO lea aku nei wau kuʻu poʻe haole, kēia pua kea. Ke nānā aku ʻoe iā kou Hawaiʻi, aia nō he kela mālie ʻo ia. He kela mālie nō. Kapa aku wau iā ia ala ʻo Noenoe. Maikaʻi kou kela mālie. Yeah, maikaʻi ka. Heluhelu aku nei ʻoe i kou mea, maikaʻi ka hoʻopuka ʻana o kou. Maikaʻi ka hoʻopuka ʻana. Oh, mahalo. Mahalo hoʻi iā ʻolua. Oh, maikaʻi. Ulu wale. Kēlā. A. He atu ai no wahine maikaʻi. A, kēlā koʻu inoa. Inoa. Wahine maikaʻi. Wahine maikaʻi koʻu inoa Hawaiʻi. ʻAʻole wau e kapa kāhea wau kēlā inoa no ka mea he wahine pupuka wau koʻu wā liʻiliʻi. ʻAʻole paha. ʻAe, hakakā wale nō kaʻu hana. No ka mea ua hele wau, no ka mea ʻaʻole wau, ʻaʻole kuʻu makuahine i hānai mai iaʻu. Hele wau nō me kuʻu, ka mea, ka hoahānau wahine o kuʻu kupuna kāne, a hele wau nō me ka hoa, hoahānau makua kāne o kuʻu kupuna kāne. Ma laila wau i ulahi loko i Molokai, i, i Hawaiʻi, i Kaʻū, a i Kauaʻi, Kekaha, a Ma o ma ʻaneʻi? Aia. ʻO ia nō. Ka manawa, no ka mea, ka manawa i hānau kuʻu māmā iaʻu, haʻalele ʻo ia kuʻu pāpā. No laila na kuʻu kupuna kāne i, a koʻu manawa i piha ai ʻewalu makahiki, mahina, make kuʻu kupuna wahine. No laila, eia kuʻu wahi moʻopuna i kuʻu kupuna kāne. Ka mea mua, ʻo wai nā wāhine a kāne make ʻole. Wahine kāne make, hoahā, ua hānau wahine. Ma laila wau na lākou i hānai mai iaʻu. I Molokaʻi ka manawa mua, i Kawela. ʻO ia? ʻAe, ma laila wau. Ma hea ʻoe i hānau ʻia ai? I Asylum Road. But ʻaʻole wau pupule. Ka ʻole, ka, ka inoa wale nō o kēlā alanui. Ma mua, ka wā kahiko. Maopopo ʻoe kēlā wahi hele ʻoe kiʻi hale. Ma nā mea, ma Kalihi. Housing, ka housing. Ka pālama. Yeah, no, where the Hawaii housing. Ma laila ka hale pupule ma mua ka wā kahiko. A hoʻoneʻe ʻia i, i Kaneʻohe. ʻAe. Wai kēlā alanui ke kali, hale pule o, o, o Kaumakapili. A, ʻo ia. Ma mua, ma laila ka Asylum Road. ʻAe. I loko o kuʻu mea pepa hānau, Asylum Road. ʻAe. ʻOle, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau pupule i kēia alanui. E hānau ʻia ma laila a lele i ʻō i ʻaneʻi, ʻeā. But you know, hoʻomaikaʻi wau ke Akua no me kuʻu noho ʻana me nā kūpuna. Nui nā mea aʻu i lohe ai i kuʻu pepeiao a komo i loko o kuʻu lolo. Paʻa. Paʻa i loko o kuʻu lolo. No laila, e holo ana wau i Hawaiʻi ʻapōpō. I ke aha? A hele, e, he wahi mea, he hālāwai ana wau me kēia kaikamahine he He kaikuahine nō ʻo wai ke keiki pāʻani pila. Kēlā keiki i, i haku kēlā mele a he aloha mele. Kinimaka, kona ah. kaikuahine e hui ana wau me ia. Oh, i ka papahana Hawaiʻi. Well, yeah, makemake ʻoe e, e, e kamaliʻi wau i nā ʻōpio paha ʻapōpō, poʻokahi, poʻolua, poʻokolu, poʻohā, poʻolima, poʻaono. Hoʻi ana wau, hoʻi mai ana wau ʻAukake ʻekahi. ʻAe. Kēia poʻe kūpuna lele wale i ʻō i ʻaneʻi, ʻoi nui ka ʻiʻini. ʻOi nui ka mea lele mai. Akā, mea mai ʻoe, huki ʻo ia No, iā ʻano ʻoe ka like manawa. mau. Inā hāʻawi mai kekahi mea na, naʻu e hana kiʻi wau iā ia. Inā hāʻawi ʻia iaʻu, kiʻi mai ʻo ia, no laila ʻano pili māua. Pehea ʻolua i pili ai? Mai kuʻu papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ka manawa i, i komo mua i loko o ka hale kula ʻo Pope, ma lalo ke Liliʻuokalani Trust Fund. Oh, ma mua. Warrington. ʻAe ʻo ia i Hilo kēia ʻAe, manawa. na Koʻolani. Yeah, ʻo Warrington, ʻo ia he mea na Waimānalo kona e keʻena e hana ai. Ma lalo kēia o loko Snakenberg, ma ʻAʻole, lalo ma mua. Ma mua iho. Yeah. ʻO ia. A 1976 koʻu hoʻomaka ʻana. Ah, a ua hana pū ʻolua And ma then, laila? yeah, kiʻi aku nei wau e no ka mea, ʻo ma, maʻu i loko o ka Civic Club hoʻi. Oh, So, maopopo wau he akamai kona poʻe ka ʻōlelo. So, kiʻi aku nei wau iā ia, ʻo Papa Alapaʻi, Ralph Alapaʻi, ʻAe, kāna wahine. Nui mākou. Piʻi mauna, oh, kēlā ka kupuna wahine, ʻo Piʻi Mauna. ʻAe. ʻO mākou, poeko ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua kākoʻo kahi papahana ma Blanchpole. He aha ka, ka hana ma A laila? Blanchpole, Waimānalo, Kaʻaʻawa, Hauʻula a me Kahuku, ʻelima kula. A ʻokoʻa ke kula kēlā lā kēia lā? Ma lalo o Liliʻuokalani. ʻO ia. A ka hana a ʻoukou, he aha lā? Yeah. A ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻO ia nō. ʻAe. ʻO Rona a me Wahilani. Yeah. Yeah. Lāua ka mea e aʻo mua iā mākou i ka Liliʻuokalani Trust. A paʻau aku nei ʻo Bernardino ka mea i. Haunani. Haunani Bernardino. Hau lāua, then komo mai ʻo Bernardino. A mai Bernardino mai a komo mākou i ke kula. I ka. Blanchpole a me Waimānalo. ʻAe, ma hope pono ua hoʻomaka ʻo loko kēlā papahana. 1998 komo mākou i loko ke aupuni. A hiki i kēia manawa. Ua hoʻomaka. ʻAʻole no ka ʻōlelo Pelekānia. ʻO ia ka mea hewa kākou. Aloha mai, he aha kēlā? Akā, ua launa mua ʻolua ma ka ʻahahui sivila. Oh, yes. ʻO wai ka ʻahahui? Waimānalo Civic Club. Oh, akā, aia ʻoe ma Kaʻōhao ma Lanikai, ʻeā. Kaʻōhao. ʻAe, akā, ua komo ʻoe i kēlā ʻahahui sivila. Makahiki ʻehia ʻolua i komo ai? 1978. 76. 76, ʻae. ʻAe. Oh, ka manawa like i ka hoʻomaka ʻana o kēlā No ka papahana. mea, neʻe wau i Waimānalo i ka makahiki 1972. Loaʻa wau kuʻu mea a home hoʻopulapula. Ma laila nō. A mai hea mai ʻoe i neʻe mai ai? Mai, ma hea ʻoe ma mua o Waimānalo? A i Honolulu. I Honolulu? Ma laila ʻoe i male ai, noho paʻa a hānau keiki, ʻaʻole? ʻAʻole. Male wau i ka ʻāina o Hawaiʻi i Naʻalehu, kuʻu kāne mua, 19 29. Ooh. He moa kupulau. ʻO ia nō. Hana ʻoe nei, hana ʻoe nei me a lokomaikaʻi ke kula nui o Kailua. E like me kāna mea, kāna hana hele wau e. Hana nei, hana mai kiʻi iaʻu e pono. E kona kiʻi mai ana iaʻu me kona. ʻAʻole hiki iaʻu ke kamaʻilio Hawaiʻi, o hiki nō iā ʻoe. ʻAʻole wau makemake e hele. But no kona hoʻokikina mai iaʻu, hele mai ʻoe. ʻO ʻo ia koʻu mea e hele a hui pū me ia. Oh, maikaʻi kuʻu kupuna. ʻOi aʻe ka maʻalahi o ka hoʻokō ʻana i kona ʻiʻini ma mua o ka Kekahi nō, hauʻoli kona kaikamahine i kona komo ʻana i loko o ke kula no ka mea, Kāna hana i kauhale paʻu wale nō, mālama moʻopuna. So, e ʻike kona kaikamahine ia, ho, mahalo ʻo ia no ka mea, ke hana nei kona makua, ʻaʻole nō kauhale paʻu, paʻu wale nō. E ala. No laila, a ua male mua ʻoe ma Nāʻālehu? E male wau i um, ke aliʻi noho moku. Ka inoa o kuʻu kāne mua. So ʻelima keiki a māua, ʻelua keiki kāne, ʻekolu kaikamahine. A make aku nei kuʻu kāne, so male wau i ia kini hale. Ka inoa piha ʻo kiaʻi hale, but ʻaʻole lākou kiaʻi, ʻo hale wale nō. He hale wale nō kēia, hale nui. Hale waihona kālā, So hale make aku waiwai. nei kuʻu kāne i ka makahiki 1971. A noho wahine kāne make ʻoe a A hiki hiki mai kuʻu kēia manawa. manawa. Yeah. He nui nō kanaka e nānā aku wau, mai ke hats off. He wahine wae kēia. ʻAʻole ʻoe e kuhi wale aku. E ala. Wahi a ka haole free and lovely. A, ʻo ia, ʻo ia nō. Eia lā. Mahalo iā ʻoe i kou kona ʻana iā māua kēia ahiahi. Oh, hauʻoli loa kuʻu maka i ʻike iā ʻolua a noʻu ka hauʻoli e hoʻihoʻi aku iā ʻolua i kēlā ʻaoʻao Koʻolau. Nīnau mai ʻo te hea kā kāu mea a pilikia. He. Mea hū wale. He hū wale. Nīele paha kēlā keiki ʻo Puakea, he aha lā. A kahi mea, inā ʻaʻole wau i nīele mua, manaʻo au he waiwai ka ʻike ʻana no hea mai ʻoe, ʻo wai kau poʻe keiki, ʻo wai nā mākua. ʻAʻole wau i nīnau ʻo wai ko, ko inoa ma mua o ka male ʻana. Kuʻu pāpā Kaʻōpuiki. Oh, no laila he Kaʻōpuiki. Lilia wahine maikaʻi Kaʻōpuiki. Ka manawa i haʻalele kuʻu makuahine iaʻu, hoʻohiki kuʻu kupuna kāne iaʻu, no laila hele aku nei i ke kula ʻo Lydia Kanahele. Oh, ʻeā. Ka manawa i puka kēlā 19, 16 makahiki, hele aku nei wau i ke kula, eia ke kumu. ʻO ko lā keiki Hawaiʻi, mai kamaliʻi Hawaiʻi ʻoukou ma luna kēia, loko o kēia pā. A ʻo wai kou inoa? ʻO Lilia, ʻaʻole, ʻo Lydia. ʻO ia, pēlā nō. ʻO mākou nā kaikamahine a pau, ua hoʻololi ʻia ko mākou inoa Hawaiʻi i loko o inoa. No laila mai kēlā. A kēia manawa, minamina nā poʻe a pau, ʻaʻole lākou i hoʻomaopopo ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. You know, minamina. Ma hea ʻoe i hoʻomaka i ke kula? Ma. Central Grammar, of course. A, ʻo ia. Hoʻomaopopo ʻoe kēlā, kēlā aliʻi wahine me ka ʻupu. ʻO Luka. ʻO Keʻelikōlani. Kona, kona hale i, ma, ma luna kēlā wahi ma mua. Kuʻu manawa i hele ai i ke kula, kona hale nō ia. ʻAe. Pehea kēlā hale? Ma laila mākou hele ai i luna. Hele ma ka alapiʻi e dance hoʻi. ʻAue. ʻAe. Keoma, Keoua hale. So i ka makahiki 19, 19 24, hele aku nei wau i, i Kaʻū. A, pau ka hele ʻana ma Central. A laila ua wāwahi ʻia Noho kēlā wau hale. i laila, ʻo Liliʻao koʻu poʻokumu. So, neʻe aku nei mākou mai Waiohina, neʻe aku nei mākou i Naʻalehu. A puka wau ma waho ʻea. E lawe ana ʻoe i kēia kanaka i kou kāne? ʻAe. Oh, a male aku nō. ʻO kēlā kāne mua āu, ʻo Keliʻinohomoku, he hoa kula kēlā? Kamaki, ka pali kauoha ka pani o ka lā Kealiʻinohomoku. Kona inoa piha kēlā. A he, he hoa kula ʻo ia nou? ʻAʻole. ʻOi aʻe No kona ka mea, makahiki. ʻano mea, ua hele wau a maʻaluhi kēia hele ʻana ma o noho ma o ma nei no laila male aku nei i loko o ka a me ka palapalai i loko o ke ahi. Lele mai kekahi. ʻAʻole pika no ka mea ʻelima oʻu keiki me ia. ʻAe. Kuʻu kāne ʻelua ʻaʻole māua keiki. ʻEā. Ua lawa ka ʻelima. Ua no ka ʻole aku nei wau, you know, ʻole. A makemake e male, pono ʻoe e male kekahi hiki iā ʻoe loʻo keiki no ka mea ua pau kēia ʻeke. Ua pā. ʻAʻole ʻaʻohe pilikia naʻu e mālama kou moʻopuna a pēlā nō ʻo ia. ʻEhia ou makahiki ka lua o ka male ʻana? A ka manawa mua 17 makahiki. ʻAe, ʻae, ʻae. Ka he moa kupulau, ʻae. A ka lua 30 makahiki. A, ʻo ia. Ka ʻana luahine. A ʻo ka inoa, ua male ʻoe hoʻokahi manawa? ʻAʻole, ʻelua. E mai, ʻaʻole lawa ke kāne hoʻokahi kēia ʻano wahine nani loa, ʻeā? Make kuʻu kāne mua a male hou ke kāne ʻelua. ʻO wai kāu kāne mua? Kala... ʻO Joseph Kaina. Kaina. Iokepa Kaina. ʻAe. A no Kaupō Maui ʻo ia. Oh, pili paha i kēlā ʻohana o Reverend Kaina i kēia manawa, ʻokoʻa kēlā. Nui paha nā lālā o kēlā ʻohana Kaina no ka mea. Make ʻia paha kama, make ʻia paha pili ʻohana, but ʻaʻohe ʻo ia maopopo. Yeah. A laila, male auaneʻi iā Wright. A, a male au iā Wright. But kēia manawa, ua kaʻawale māua. Mau makahiki kēia manawa i kaʻawale māua. Free and lovely. A ʻo ia, nani a kaʻawale, ʻo ia nō. A noho ʻoe me kāu kaikamahine? ʻAʻole. ʻAʻole. Me wai ʻoe? Me, he hale kaʻu. ʻAe. A, koʻu male ʻana, ʻelua aʻu keiki. Keiki kāne, kaikamahine. Aha. A, mai kēia mau keiki, ʻeiwa aʻu moʻopuna. ʻeiwa. And kuakahi, ʻehā kuakahi. ʻOi. ʻAe, ʻehā. A pehea, ʻano nui nā kuakahi kēia manawa ke ʻAʻole, mohala nei, wahi kamaliʻi holo wale. Kamaliʻi holo wale Oh, kēia maikaʻi, manawa, yeah. maikaʻi, Yeah. keiki. Lewalewa kahi maʻi, e, maikaʻi. So me lākou ʻoe noho ai? No, a ʻo au wale nō me, ʻO ia? me kuʻu a. O, ua hele māua ʻo ka wahine maikaʻi e kiʻi iā ʻoe kahi manawa ma mua, a no laila ua ʻike wau kou hale. ʻAʻole naʻe wau i launa me ka poʻe o loko, ua manaʻo wau ʻo ʻoukou paha ke noho nei. Yeah. ʻAe, ʻo kēia manawa ke noho nei kuʻu a, a, what you call that? Moʻopuna? Hūnōna, yeah? Ah. Kuʻu hūnōna. Ka wahine kēia o koʻu keiki, wahine ʻelua. Me kona ʻohana keiki aia nō ke noho pū nei mākou. Ah, yeah. Aia loaʻa kona wahine neʻe ana ʻo ia. But kēia manawa ke noho, ke noho pū nei mākou. ʻO ʻoe kona puʻuhonua kēia manawa. Kēia lā ka wahine a ʻo ke hauʻoli kona kaikamahine hele aku nei ʻo ia i ka hana. ʻO ia ka mea e paʻu. ʻO ia nō. Eia, nana, ua hiki aku kākou ka hopena loa o kēia hola. He wahi manaʻo paha ko ʻolua e hoʻolaha aku ai ka poʻe hoʻolohe, ka poʻe e hoʻolohe ana i kēia mua aku, pehea lā? Kou manawa, Tita. Koʻu manaʻo. Ke hana nei wau i kēia wahi kapa ʻia ke ola pono o nā kūpuna. ʻAe, i kōkua wau iā lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mea aku nei wau iā lākou, ʻaʻole wau he mānaleo, but hiki nō iaʻu ke kōkua iā lākou. Nae nei e kōkua mai iaʻu kekahi. So kaʻu mea ʻo ka, you know, hōʻike iā lākou, e ʻōlelo mau ka ʻōlelo Hawaiʻi i ola ka ʻōlelo makuahine. A ʻo ia kaʻu mea e kamaʻilio mau iā lākou. A kēia manawa ke hā ia, hoʻopuka mai ʻoe i kēlā. ʻOle aku nei wau ka hā. E hā ka. Hui aku nei mākou me kekahi i ka mea ʻoha i mea e hele mai e hui me mākou. Ka mea manaʻo nui ka mākou hui ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi. Waiwai. Hā ka ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea aia lākou ke kālā no laila e hāʻawi i ka ʻōlelo. E kākoʻo kēlā. ʻAe, no ka mea inā ʻaʻole ma kākou e hoʻomau ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka ʻano e make ana ka ʻōlelo. ʻAe. Yeah. Kēia manawa ke lauwili nei lākou ko ko kākou ʻōlelo. ʻIke nō. Oh, he waiwai, helu ʻekahi, lua ʻole hoʻi. ʻAe. E, mahalo iā ʻolua, kēia poʻe momi o kēlā. lei hiwahiwa o nā moku. Ma mua, makemake wau e hāʻawi i kuʻu aloha a pau, no ka mea he nui nā kupu a poʻe a hele aku nei wau i Waialua, i hale hou. Oh, na i, i, i uh, moku Lēʻia. So ʻōlelo aku nei wau e hele ana wau ma luna no laila mai paha e lohe aloha nō. E, aloha nō kākou a hiki aku kēia pule aʻe a mahalo ka hoʻolohe ʻana mai. Ea, aloha. Aloha.